Bonswar bann kamarad. Mo ti ve remersie zot ankor enn fwa pou zot bann kestion ki zot pe avoy mwa, e boukou pe vinn lor diet mem. E kouma zot pe dir, Hemish, zot pe dir mwa diminie carbs, ogmant fats, et cetera, et cetera. Be kouma pou fer sa? Donn mwa enn lexanp, dan ki fason, be kouma to bizin manze? Be vwala, zordi la, get mo montre zot ki mo'nn prepare, ok? Enn manze, get sa. To kone ki ena ladan? Ena enn kari laviann, ena patat dou, ena enn pima Rodrig ourit, avek ena salad. E sa mem masala gagne Moris, hein? Ok? E ena apepre, konbien mo krwar? Ena 300 gram patat dou ladan. Ena apepre enn 250 gram laviann mouton. Masala, bien for, avek mo salad, se tou. E kouma mo prepar sa patat dou la? Tansion zot panse bwi sa, hein? Pa bwi nanye, hein. Mo'nn frikase sa, ok? Alor, delwil zoliv. Mo frikas mo zwayon. Right? Mo larg enn ditin ladan, les sa mizote, mo larg pima sek ladan, right? Enn tipe meti, ok? Enn pomdamour. Sa fini rousi bien la. Mo pran patat dou la, mo zet li ladan. Ok? Apre mo kouver li, mo les li kwi. Tre sinp. Li parey kouma zot pe touf enn bred Moris, zot pe touf enn lisou. Li parey, mo masala osi parey. Met enn salad lor la, korek. Ou trouve, zot remarke, pena diri ladan la. Pa bizin dipin la. Alor, kan zot pe dir mwa koumsa, be Hemish, be mo pa manz kouma lapin, bizin manz kouma lapin pou perd dipwa. Fos! Kifer zot pe al fer tou sa martir la, bann kamarad? Pa bizin fer sa. Se sa, ou bizin konpran ki manze, li pa, kouma dir, difisil. Ou kapav manz de tou, tou sinpleman, ou bizin kone ki pou manze, dan ki kantite e dan ki fason ou bizin manz li. Ok? Bon, vwala, mo espere mo donn zot enn ti lide kouma sa pe deroule. Mo manze ankor so la, mo pou al desir sa la bien. Mo swet zot tou bon apeti si zot pe pas atab. E si zot ena ankor kestion, avoy mwa bann ti komanter lor mo paz. Kontign partaz mo bann video, kontign like mo bann pages. E mo fer enn ti apel a zot tou. Mo pou revinn Moris biento, dan enn 5 a 6 mwa par la. E mo pou fer tou mo bann followers kone. E kontign fer lexersis, kontign manz ar li, gard kouraz. E pa per zot, mo pe vini, mo pou get zot bien. Ale bann kamarad, bon apeti, reget sa enn kou. Bless.